Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Азьланьтӥське коронавируслэсь вакцинация. Эмчиос кыдёкысь гуртъёсы асьсэос пытало. Туннэ соос Подшивал вылэ вуылӥзы. Ижкарын нош ик автобусэн ДТП пусъемын. Одӥг адями вӧсь луиз, эмъяськонние вуттэмын. Ар кутсконысен автобусэн авария куинетӥез ини. Миым 33 фермеръёс «Агростартап» ӵектосъя грант утӥзы. Кыӵе луонлыкъёс со усьтӥз Никифоровъёслы, Вероника Ваулина вералоз. «Быгбыг» фестиваль туэ одно ик ортчоз. Кызьы мынэ дасяськон но маин паймытыны чаклало быгыос, Лена Слесарева вералоз. Туннэ шаерамы 78 адямилы коронавирус диагноз пуктэмын. Пӧлысьтыз кыкез Завьял ёросысь. Та дыре ёросын сьӧрлось гуртъёсы ветлыса ковидлы пумит вакцинация ортчыто. Со понна нимысьтыз эмбригада ужа. Таяз радэ прививка басьтӥзы Подшиваловоын улӥсьёс. Завьял ёросысь Подшивал гуртысь амбулаторие туннэ калык трос люкаськиз. Висеменызы ӧвӧл, висёнлэсь утиськыны. Татын коронавируслы пумит вакцинация мынэ. Завьял ёрос эмъяськонниозь кыдёкын, ог 30 иськем. Нош тазьы интыын ик пуктыны туж усто, шуэ гурт калык. Прививка пуктыны решила мон. Пиналъёсме медам заразиты, асме медам заразиты, медам висьы шуса, здоровоесь мед луомы ваньмы шуса. Чтоб кыре ке потӥ, нокинэ но медам заразиты, ачим но медам на заразиськы. Но прививка пуктон азьын фельдшер рос-прос тазалыкез эскере. Вирзӥбетэз мерта, мугор температураез чакла, ас шӧдонэз сярысь юалляське. Озноб, чуть-чуть температураед может ӝутскыны, ломота в теле, мышцах, недомогание может быть. А прививкаен может чуть-чуть вӧсь луыны, гордэктыны пичияк может. Со в норме. Солэсь кышкано ӧвӧл, ява. Нош вакцинаез Подшивалэ интыысь интые ветлӥсь эмогъетын вуттӥзы. Сюрес вылын температурая куронъёсты чакланы кулэ уго. Вакцинироватьскыны мылкыдзы вань 70 адями, малпасько лыктыны. Соостын ми вераським азьлон. Лыктозы, ми соосты учком, сэре лэзёмы вакцина пуктыны. Но эмэскеронъёс пыр 50 пала гинэ адямиос потыны быгатӥзы. Соослы ваньзылы вакциналэсь нырысетӥ компонентсэ пуктӥзы, кыкетӥзэ куинь арня ортчыса басьтозы. Подшивал гурт Завьял ёросысь берпуметӥез, кытчы эмчиослэн бригадазы ачиз вуиз. Вакцинация выездная у нас уже проводится, так, с января месяца мы выезжали. Сейчас вот мы закончили вакцинацию первым компонентом, мобильным комплексом сотрудников МВД. Там 320 доз у нас было, 320 человек. Планируется закончить, у нас выездная заканчивается бригада с той дозой, которую мы получили на сегодняшний день. В среду последний день мы выезжаем. Уже вот почти все 12 врачебных амбулаторий обхватили. Таин вакцинация уг йылпумъяськы на. Выль партия элькунамы вуиз ке, со азьланьтӥськоз вань ёросъёсын. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 17 сюрс котыр Удмуртиысь висисьёс федерал центръёсысь эмцентръёсын юрттэт басьтыны быгатозы. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Ведомствоын валэкто: туэысен воштӥськемын федерал инлыко центръёсы эмъяськыны келян радлык. Квота табере кулэ ӧвӧл. Висись адями кулэ луись ужкагазъёсыз дась ке, направление басьтыны быгатоз эмъясь врач пыр. Улосъёсысь черламъёсты кутыны быгатӥсь федерал эмцентръёс сярысь тодыны луоз эмстрахование фондлэн вотэс бамысьтыз. Ижкарын нош ик автобусэн ДТП пусъемын. Шоркарысь Пушкин урамын такси, иномарка но автобус мырӟиськизы. Вӧсь луиз одӥг адями, со эмъюртэ вуттэмын. Та вакыт сюрес учыр кылдэмлэсь мугъёссэ эскере полиция. Вераны кулэ, ар кутсконысен автобусэн авария Ижевскын куинетӥзэ пусъемын ини. Нырысетӥ авариын 27-тӥ тулыспалэ 10 адями шуге-леке сюриз. Али прокуратура но следствиосъя комитет эскеронъёссэс азьланьто. Нош мукетыз учыр 4-тӥ южтолэзе вал, отын укмыс адями вӧсь луиз, мугез адямилэн янгышамез. Удмуртиын тулыс бадӟым вуэз 20-тӥ — 29-тӥ оштолэзе возьмано. Со сярысь ивортӥз шаерысьтымы валтӥсь спасатель Элькун тӧро дорын аппарат кенешонын. Пётр Фомин вераз, чакламъёсъя, лымшор ёросъёсын шуръёс 5-тӥ но 10-тӥ оштолэзе усьтӥськозы, нош уйпалан толэзь пумын, 15-тӥ, 20-тӥ апреле. Тудву 30–45 нунал ӵоже кыстӥськыны быгатоз. Пуштытон ужъёсты ортчытыны чакламын Балезино, Глаз, Кез но Сюмси ёросъёсысь шуръёсын. Уксёлы кулэяськись 700 пала семьяос мерлыко контрактъя юрттэт басьтон понна куриськонъёссэс сётӥзы ини. Туэ висъяськись юрттэтлэн ӧръёсыз паськытазы, нош коньдонлэн быдӟалаез будӥз, иворто мерлык юрттэт сётонъя но ужъя элькун министерствоын. Кылсярысь, уксёен шугъяськись семьяослы, огназы улӥсь адямиослы коньдон висъяське шуг улон югдурысь потыны, ужинты шедьтыны, выль ӧнер басьтыны, асьсэлэсь уж бергатон удыссэс усьтыны. Удмуртиын таӵе юрттэт 7 ар ӵоже сётӥське ини, но туэысен висъяно уксёлэн быдӟалаез будӥз. Кылсярысь, ЛПХ-ез азинтыны 100 сюрс манетозь коньдон чакламын, но со понна самозанятой инлык басьтоно луоз. В прошлом году у нас 50% социальных контрактов было заключено на иные жизненные события, то есть на иную трудную жизненную ситуацию. Гражданин просто пассивно получал средства ежемесячно, и мы очень волновались, сможет ли он с помощью просто получения средств выйти из трудной жизненной ситуации. То такие направления, как создание ИП, создание личного подсобного хозяйства, регистрация КФХ, самозанятым, дают уже совсем другие возможности. Ватсалом на, мерлыко контрактъя куриськонъёсты сётыны луэ интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Удмуртиын оглом та программая 250 миллион манет кутыны чакламын. Озьы бере, юрттэт басьтыны быгатозы 2000 котыр семьяос. Нош кутскись фермеръёс юрттэт басьтыны быгатозы «Агростартап» федерал ӵектосъя. Туэ 26 грант висъяны чакламын. Оштолэзьысен фермеръёслэсь куриськонъёссэс кутозы. Вераны кулэ, кылем арын шаерамы 33 кутскись фермеръёс грантэз вормизы. Соос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Никифоровъёс. Фермеръёсын тодматскиз Вероника Ваулина. Нош сяртчы туж ческыт салатлы, витаминэз туж трос. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Никифоровъёс будэтэм сяртчызэс ӟечлыкезъя висъяло. Умойзэ базаре поттыны, нош кылемзэ пудолы сюдыны. Будэто пӧртэм бакча сиёнэз: картовка, кубиста, кешыр, горд кушман, сяртчы — ваньмыз пӧртэм сорто. Кубистамы гинэ сизьым пӧртэм, вера Михаил Никифоров, эштослэн кивалтӥсез. Ваньзэ тае будэтыны-утялтыны, солэсь табыш поттыны юртто пиосыз. Бобья-Учаысь Никифоровъёс пичи бакчаысен ужзэс кутскизы. Арысь аре музъемзэс паськытатӥзы, туннэ 20 гектар музъемзы. Шуг-секытъёстэк уг луы. Валлян арын бергес кизьыны шедьтӥм но, одӥг сяртчымы но ӧз поты. То есть ми сяртчытэк кылим. Блошкаос сизы, потэмзэ но блошкаос сизы, утялтыны ӧм быгатэ. Ужамъя, ужамъя, ачид уже валаськод, кызьы маргес кариськыны, кызьыгес ужаны. Адямиослэсь юалляськиськод, ужам адямиослэсь уже юаськиськод, соос верало. Ну, музъем ачиз ужаны дышетэ. Фермер возёс луыса пусйиськизы кылем арын гинэ. Соку ик гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерствоен радъям «Агростартап» ӵектосэ пыриськизы, толсуре грант утӥзы. Милемлы 3 миллион сётӥзы на приобретение, тани та хранилище басьтыны и изотермический фургон басьтӥм ми. Со сыӵе фургон, кудӥз емышъёс уг кынмо со пушкын. Емышъёсты возён интызы 540 квадрат метръем. Татын 3 градус кезьыт возьыны тыршо. Уго будосъёсты утьыны со тужгес но тупась температура, верало соос. Эсто пуэн. Азьвыл емышъёссэс егуазы возизы. Шуныт ке луэ, будосъёс выжы лэзё яке пурысьтаны но быгато, верало фермеръёс. Ну, милям егумы вань асьмелэн, бадӟым егуосмы атайёс дорын. Асьмелы корка бере лэсьтӥмы вал кубисталы хранилище корка вӧзы. Уг тырмы вал со, конечно. Ну, таиз, думаю, тырмоз пока. Малпанын котькуд емышъёслы нимаз висъетъёс но лэсьтыны, озьы ик бакча сиёнъёссэс йылэтыны, Удмуртиын сяна мукет улосъёсы но вузаны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Арня ортчыса Удмуртиын ялозы «Наша инициатива» элькун вожвылъяськонын вормисьёсты. Мы сейчас как раз вот видим все вот эти вот проекты, которые 21-го года, они у нас находятся в рабочем варианте, как бы, ну, представлены. Сейчас мы с ними работаем, сейчас их изучают члены конкурсной комиссии. Туэ конкурсэ 342 куриськонъёс вуизы. Но эскеронъёс ортчем бере вожвылъяськонэ лэземын 332-ез. Таӵе бадӟым лыдпус нырысьсэ пусъемын. Вожвылъяськон шаерамы куинетӥ арзэ ортче. Радлыкез котькуд ар огкадь гуртоос проект ӵекто, гожто, ас вылазы сое быдэстыны тыршо. Ас вылазы сое быдэстыны, быдэстоно кудунлэсь ог люкетсэ басьто, нош мукет люкетэзъя уксё элькун бюджетысь висъяське. Туэ конкурс пыр ортчись ӵектосъёслэн уксёя кулэяськонзы 209 миллион манет. Но элькун бюджетысь «Наша инициатива» программалы висъям коньдон 180 миллион манет. Кыӵе проектъёс вормизы, тодмо луоз 24-тӥ южтолэзе. Удмуртиысь куатетӥ, 11-тӥ классъёсын дышетскисьёсты но студентъёсты сочинение гожтонъя «Мон удмурт, мон туж шудо» огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськыны ӧтё. Вожвылъяськон заочной амалэн ортчоз, ужъёсты 30-тӥ оштолэзёзь кутозы. Тужгес усто гожъямъёсты «Вордскем кыл» журналэ печатлалозы. Конкурс сӥземын калыкез лыдъян-чотанлы, малы ке шуоно туэ та ужрад ортчоз, и солы сӥзьыса йӧлӥмы та конкурсэз, кытын нылпиос оглом быгатозы удмурт кылын чебер, выльыт гожъяськыны быгатэмзэс возьматыны, озьы ик темаез усьтыны быгатонлыкъёссэс возьматозы. Ёросъёсын улӥсь удмурт егитъёслы вуюись семинар ортчытыны чаклало. Со сярысь вераз «Шундылэн» выль тӧроез Вадим Крестьянинов. Выль кивалтӥсь огазеяськонлэн правлениезлэн выль ёзчиосыныз нырысетӥ кенешсэ ортчытӥз ни. Вуюись семинар, кытын люкасько вань ячейкаос, но ми ужаськомы соосын ӵош кыӵе ке пӧртэм ужрадъёсъя, пӧртэм ӧръёсъя. Кылсярысь, мар со сыӵе СМИ, кызьы возёно асьтэлэсь группазэс, малы ке шуоно, сотын группаосын номыр уг поты. Ми али улӥськом сыӵе улонын, кытын если тонэд вера, мар тон карид, но кин со сярысь уз тоды. Туннэ куд-ог ёросъёсын «Шунды» огазеяськонлэн ёзэтъёсыз уг ужало, малпанын ваньмаз ик 25 ёросъёсын соосты усьтыны. Ар ӵоже ужам емышъёссэс санэ басьтыса, куспазы вожвылъяськон радъяны. Озьы ик «Шундыос» тросгес саклык висъяны малпало онлайн ужлы но, удмуртлыкез утись но азинтӥсь интернет ӵектосъёс ортчытыны. Пандемия ялэм дырысен нырысьсэ фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр гастроле дасяське. Южтолэзь пумын артистъёс Пор шаерын ужалозы, нош шаермес котыръянэз коллектив выль арысен кутскиз ни. Выль программазы «Айкайлы» 30 ар тырмонэн герӟаськемын. Ми мозмиськом калыклэсь, соос но мозмо милесьтым, ми но соослэсь мозмиськомы. Милям соосын вераськеммы потэ, адӟиськеммы потэ, кыӵе калык улэ. Мукет элькунъёсы потаськом ке, учкись калыкмы разной луэ, пӧртэм, пӧртэм. Ӟучез но, удмуртэз но, бигерез но, порез но, котькыӵе калык. И туж шумпотыса лыкто, концерт бере лыкто, шуо: ой, туж бадӟым тау. Учкисьёсызлы выль кырӟан дася ачиз но Светлана Смагина. Нырысетӥ кылзӥсьёсыз Пор шаерын улӥсьёс луозы. Нош сӥзьыл «Айкай» театр Киров улосэз котыръялоз. Тодады вайто, коллектив «Большие гастроли» федерал программае пыртэмын. Со понна со Россиысь лулчеберетъя министерствоен ортчытэм вожвылъяськонэ пыриськиз. Туэ калыкез шумпоттозы быгыос но. Та нуналъёсы тодмо луиз «Быг-быг» фестивалез ортчытон нунал. Туэ мылкыд карисьёс финн-угор сиёнэз шӧмъяны быгатозы 3-тӥ пӧсьтолэзе. Кызьы мынэ дасяськон но маин паймытыны чаклало быгыос, Лена Слесарева вералоз. Числозэ ум воштӥське ни, дырзэ ум воштӥське, 3-тӥ июле. Вань на мукет предложениос? Финн-угор сиён юонъя калык куспо фестиваль ортчытон нунал юнматэмын. Туэ быгыос куноосэз пӧсьтолэзьлэн кутсконаз пумиталозы. Ужрад сярысь юалляськисьёс кылем арысен ӧз бырылэ. Мийым уго пандемиен сэрен фестивалез ортчытыны ӧз пӧрмы. Быдэс гужем ик милемды юаса улӥзы: луоз-а, уз-а, луоз-а, уз-а. Ми асьмеос но июнь толэзёзь оло дасяськоно, оло ӧвӧл, совсем кимес лэземы, наверно, июлёзь ик ӧз луы. Весь ми: а оло луоз ай, оло луоз ай. Табере ми валаськом ини, ми сое асьме понна гинэ ум ортчытӥське, адямиослэн но отчы ветлэмзы потэ, и нырысьсэ гинэ ӧвӧл, уже кыкетсэ лыктэмзы потыса лыкто бере дорамы, со милемды уката но шумпоттытэ. Та дырозь «Быг-быг» фестиваль куать пол ортчиз ни. Мийым, калык медам вунэты шуыса, мастер-классъёс онлайн радъяськизы. Но со, валамон, ваче синпумиськонэз, пӧртэм пумоческыт сиён веръямез но кызьы уз вошты. Фестивале калыкез кыске ужрадлэн пуштросэзлэн выльдӥськемез но. Туэ но со аспӧртэм ортчоз. Изюминкаез тани варзь борды кутским бере туэ, кылем арын тырысь шуомы, со пушкы пыроз фестиваль, кудӥз ке сӥземын луоз варсьлы. Собере бергалом туэ гур котырын, быдэс нунал куспын ӵукнаысен кутскыса гур пуктомы. Ӧтёмы мастеръёсты, гур пуктӥсьёсты, и вот быдэс нунал куспын соос, учкисьёс быгатозы учкыны, пуктӥсез пуктоз, кырӟасез кырӟалоз, бордаз вералоз. Ӵапак гурлы сӥземын луоз тодос конференция но. Нош мылкыд карисьёслы гурт но гурт вӧзысь тунсыко интыосын тодматскон но радъялозы. Туэ Выгос куноосты кысконъя бадӟым ужпумъёс азязы пукто. 2019-тӥ арын соос доры 5000 пала туристъёс вуылӥзы ке, таяз арын лыдпус шӧдскымон йылыны кулэ. Вож серемын ведь туэ быгато калык. А вдруг лыктозы Быг-Быге? А вдруг туж трос? Давайте сыӵе задача пуктом. Туэ вообще 6000 мед лыктозы дорамы. И асьмеос дасесь принять карыны весь калыкез. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.